Потому с какой спешкой и энтузиазмом на цокольный этаж соборной мечети спускаются прихожане, можно догадаться, как сильно ждали этого дня. Да, это не официальное открытие соборной мечети, а только его нижнего этажа. Но и этого хватает, чтобы вызвать радость и восторг сотен прихожан. Всего же цокольный этаж вмещает до 3500 молящихся. لخير استدان إن شاء الله لخير استداد دخودات خلير شيلير نخلاتر دعاء لواء مروزة نخلاتش مجدك شيء أشبه موتك يواتش موتك خني هنز مجدك أتش دان دان قهيت بوس دالوين ده دكدس سنوي خن بيبيز بس خنوش دال شيء قمل حجة كان بوغ بكان حقوق كان سواش $10 از غود الدرق ان نيجت ملخان شانه دال مال بول دال يول ده رياس هو الحديث كان ده ديك ماشي وبير وأرلحتش بين قنوس شيل خلير حتى احتقجوا. Сказать, что нижний этаж просторный, не сказать ничего. Обустройство теплого пола действительно создает настоящий уют, чтобы молящегося не отвлекало ничего. Холл также красиво оформлен, расставлены обувницы, далее вниз гардеробная и длинные молельные ряды, которые заполняются с каждой минутой. Кстати, обустроено и помещение для омовения. Вообще, снаружи сама мечеть на первый взгляд кажется полностью готовой. شون عبالخش بيج دق أدم دالوخش الله عشي عندلي تعنشرة يستدال مجر. ناخذ دق نو أستديات ويوتش ناخذ ديك دار لياتات ودار لياتات شان ديار ياسهل داخل يحديلج وزاق أزي سجيتار أخشس نو أستديات يونس بيكوا هون بتشا ديار ياسنا خل. Как сообщалось ранее, соборная мечеть в столице рассчитана на более 8000 прихожан. Проект изначально предполагал строительство скорее духовного центра, где планируется обучать основам религии в медресе с наличием отдельно исламского центра, общежития со своими парковочными местами. تاخ أصبح ندولش تغني ماجيك بولخ بودج لاتش برق بولخ تبودج لاتر حتى يا أر نخلات بواتجه يداخل ماجيك شق دال حلخ يقلر تسوكلني إتاشتوا يا نخ أر لات بواتجه وجو أو يشبع يبي أنا تبلخ دقدي أنا دلقه هتمتس نخ أرسق بأنا ديك جوهرة هر زولق تخنا ديرزا تخن زموتيجي تقل أقل داخل شولجي لامزي أقل لوجد دال أندلي بيمر صلى الله عليه وسلم أن شيء حديث قاها حزلجي بعمصل ماجدك دهتا وجو سقس فيا هذا إزل مصل ماجدك داخل لا تسوجو سقن سنة يسمى شدالة أدود. Еще на один дом Аллаха в Ингушетии стало больше. Пусть пока и не все этажи благоустроены, но мечеть, об открытии которой грезили мусульмане региона, наконец, по милости Всевышнего, распахнула двери. بص جاء وقحمن ثاني غد بخا جاءونا بوق قخن به إن شاء الله خذ أخش عبادتش ويلي برتوا بش معشر بش اشت لا دخش دقي. Ну и, конечно, сегодня здесь прошла первая пятничная хутба. Русском садах лодж, гоб садах лодж нахбы, окмети пахиги мацадах лодж нахбы, окмети дуаждар садах лодж нахбы. المسبب بيجي إن شاء الله دي كان سادة وصديق الفرقة فان والله Адам Мережков, Мухаммад Яндиев, Магаз 24.